Ass wis 11. Tamsirt ɣef udrar. Aḥric 1. 18, 19, 20. D ayen i sɛiɣ. Amek d ayen i tesɛiḍ? A nnger-nwen ay imerkantiyen, imi textarem rrbeḥ-nwen tura. Ur yebɣi ara ad yili d amerkanti, d amehbul. A tawaɣit-nwen kenwi yettaḍsan, axaṭer ad tilim di leḥzen d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen mi ara ken-cekkren akk medden, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya n lekdeb. Aql-i nniɣ-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Barket wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ma iwet-ik yiwen ɣef yiwen lḥenk, sken-as wayeḍ. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad irnu aqendur-ik. Efk-as i win ara k-issutren. Win i k-ikksen kra, ur ṭṭalab ara ad k-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen i tebɣam ad wen-ittwaxdem. Ma tḥemmlem widak kan i ken-iḥemmlen, acu n lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txedmem lxir i wid kan ixeddmen lxir, acu n lxir i txedmem? Imednuben daɣen xeddmen annect-a. Aya, imuss-itt. Yerna ihedder did-s. D ameɛfun. Xaṭi. Ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir. Reḍlet ayen tesɛam mebla ṭṭmeɛ. Akka ad tesɛum lfayda tameqqrant. Ad tilim d arraw n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Netta d aḥnin i widak inekkren lxir. Iḥninet, sɛut ṛṛeḥma akken i tt-isɛa Baba-twen. Sellek-aɣ a Sidna Ɛisa! Ur ttḥasabet ula d yiwen, yiwen ur ken-ittḥasab. Ur ḥekkmet ɣef yiwen, yiwen ur iḥekkem fell-awen. Semḥet, ad tettwasemḥem. A Sidna Ɛisa, sken-aɣ abrid. Ṣeddqet, a wen-d-yuɣal sɣur Ṛebbi. A wen-ittwaktil s lkil s wacu tettektalem. Aderɣal izmer ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen, neɣ ad grarben i sin ɣer yiɣzer? Acuɣer tettwaliḍ aqeclaw n walim yellan di tiṭ n gma-k, ur tettwaliḍ ara tigejdit yellan di tiṭ-ik? Sken-aɣ abrid, a Sidi! Neḥwaǧ-ik, a Sidi! Ma yella Yasuɛ yezga yid-i mi ara ttidireɣ d wiyaḍ. D acu i d-yenna Yasuɛ ɣef ssɛaya-inu? Amek ara tili terzeft ara yi-d-yefk?